EPA 608, la EPA 608, ¿qué trae con ella? La sección tipo 2 o el tipo 2 es la parte de equipos de alta presión. En ellos tenemos los refrigerantes como R32, 410A, R407C. Tenemos en algunos casos el M99 y los nuevos como los 454B, 50 y pico B, esos que están saliendo ahora, que son de propano. Entonces, en esta etapa, en la segunda, donde vamos a encontrar mayoría de los mini split, las unidades comerciales, las principales, las comunes, es el área donde vamos a trabajar. También se basa en la identificación de refrigerantes, en la recuperación y en la reparación de fugas y lo que sería el vacío. Esto es el tema fundamental de lo que es la EPA 608, la EPA 608 tipo 2 refrigerantes o equipos de alta presión.